Hambai sini kai torno Masandai Khor Baptist Pastoral Circle Sodonor Baptist Association 28 tarik ni horo wati nobar phai chino motha beraro kagai thanglai mani singo jagao samuklai tongphaio naimatnai o beraro kak thangbai mani obono tei sini samuklaini sikla tangkrak rok borok samuk tanglai song naiman layan Chale jang. Omo kakai Masandai Khor Baptist Pastoral Circle Sodonor Baptist Association bisingo kalaija yang kuai bai border area ngana o Tempi Khor Baptist cha laithane sal segango akeste boron no borwati thai tin ro baksa kakha beraro kagi thangmai cha gabro nugui khanawoi yang naimano Hasing Khor Mokhani secretary sini takuk sorjit Jadi sarkel isik lah ICT just planter kapal kender yang mau naik mana, baru baik hai no mau sampai tamu kuai tonggai mana, jadi isik lah no kita naik layan sampai tanggal no itu, kemudian macam apa pai jer lain mana tahu jelas kali itu, jer mangsa kai tonggai yo, apa hai sen, apa saya tonggai, Bahaya rok bata mo. Kai sini di sini, omo thawa busur member tong. Omo thawo tabo sejara te kita ate 20 naira. ha 20 naira. 20 ni bisi ko to no. Atai jon hai atika. Ingke joto borok to full phaisu ge tai ko ati khaita. Kai omo tha chengjak mani bo bisio chengjak kha. Sinobo ingke 2015 ni 7 tarik da khazan ni 7 tarik da. Family busur rok tong, tenti khor mo thawo o jaga mo. Tabo sejara te. Ati astok family rok to. Kai nang tabuk nong ni mo thamo hai obostang tong mani bisingo sini poito khlai tong nai rok no tamo kok kesan ni musong nor ni bage suridani bat sobanan amti tam kok sang musong Sing to iko abon ta sing je khalai ne dok sing khalalai tong o ta bo sing joto samongo khalai khani wo to sing sorsa ta karang kani sing khalai mana ni abon sing je nai tong nai testa ta ta ko ko sang no sing bagi sur nar na bagi ko ta jorani bising go sing abono jahate complete khe pai mana ni abon pai Okay, Good Friday to khana salsan yaglon Good Friday nai inka omo thawo suri laide mano bahai wansu sing to beraro khaka ke to sing sur lai mana no na ta sing go te to khano Okay, norok tabo contribution ri tong mani sini sen bi ano taklai 2000 kuri 21 busuk bogjak Kuri aku sini kong le angbo abole sai malia tobo sing thang na yo hingke sing 11000 rok sing contribution hauta inka bo complete nong kha complete na bo